asedukenyiga ya Uhuru Superstores na gukwege na muna ekale awatagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chiriche biasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene wingi ya Credit Bank asamage bakere simbwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Ni mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Ense ya Ethiopia nero ense ebwate ase ale nse mono ensingima. Boigo nere ebwate ase ale liberera linene kabisa ase mwanyabantamenyete ase ense ingima. Se ya Ethiopia ne ense ya kabere asogo itinyana kwa banto imeyense ose ase orogongo rwa Africa na boigense yiga nigebwate emenwa emerongo etano netatu 80 languages. Ense Ethiopia nigo eta bete ose tabeti inse yomuntu morabu ose tia bete colonized na watenga boigo ense yiga ya Ethiopia nero ense emanyekanite buna ekagwa no yarwe the origin of coffee. Na waigo tebakaranga ekagwa ya chakirite pi ashikawa chirichi ntangani tomate na arabica na robusta chi chagete kurwa enseyega egebwate chi calendar usigebwate calendar yaye tebwate calendar tebwate senseyo ebwate emetienyi 13 mkate naki ebwate emetienyi 13 kuno metienyi 13 igobwate emetienyi etano yani bwata matuka tano ose atano narimo asomotinyo yo wetani abu
nigo ebwate chikanisa chigotebekana ng'a chiri chintang'ani kabisa kora chikanisa chinde nigo chikunyire ime asamagena yani amagena abantu bakunyete nane bakunyerete amagena ande byoma byabo biri watanga byakunyetu na amagoko ose nebyoma bindi anga amagena ande enseiga nigo egotebekana murakorwa sikanisa ye orthodox eyetara enekigwa buna amachiko sesanduku ya machikali 10 no hale ase enseiga ya Ethiopia enseiga nero nkogotebia ase abantu baragonga Rastafari ose Rastafarian aire Selasia bagotera cross enseri ya Jamaica batebanga nere omo mobaniobo akorwa sensei ya Ethiopia ayunkianda 10 nekatotenga ikaranse katoko komanyibu na atekire korwa chinsemo awa asakibaito korwa ase county ya Nyamira ase county ya Kisii Nairobi ne chinsemo chinde nigo baraiga asingencho komanya ninki gyakorekanire butantani bondo bonts botayo ase nsemo yebimanyererio akoroko Wilson Mokori chingoro mkate Enoch Toska tokwenda na Nyamira naende nainje muno mugabana naenda harune dalili amarembo chire Nyamira mugabana bwe county ya Nyamira moske Emos Kimomi Nyaribo nigo abolirio murembe ase county yo bantu barenge bare registered na bita kere ko ba abantu aba 2 million na ibana 5 million dalia ka rakani patinga moyere *509# ekiama kya UPA kolikia babwatani 1 million ibere abayasoro gongorwa gusi. You have realized that we are losing our children to drugs and many negative things. Some of them die at a very young age. Mariogo yogo tinde nigo amentekanire ase ekegori kya basae. Obomo no marembe nabyo byaganiriwe gutoka ase county ya Nyamira iliyokoa abanyamira amagendero ayaniga kwanirwe no mugabana bwe county ya Nyamira omoske Amos Kimomi Nyaribo abo ase itkolyara karwan komoenia ase emoyega bibiro byo komoenia omo pastor oyo mobo mutkamange ochitenkuma pastor Yoshua Oindi bwe kanisa ya Adventista nasa matanga yaiga yokumwenia umurandi habwegi Adventista asamatuka matambe Joshua Oindi ayu akorekana niseme chiga chama wa ime bunga yiga ya North Mugrango ayu ikiranwa na banasiasa akorwase county yiga ya Nyamira ekerona alingi klasi sato Oindi ingatebi guru mwalimu ingonyo Oindi ta ukubatiza to wochigoro assignment ya mabwato mutinyo gatato na wa pastor Ndubi wakare nchani bakamubeka chairman na ba pastor basabere omorembo Nyamira kurengana mona banasiasa abaikirana asai nanene abamsi abachorire nigo bagendere ko bakubulia obomukwe nikyemeye county ya Nyamira asibatebirenga nigo Oindi abige tobomo mutwe na boigo nigo bono aba MCA atakiriko tugutachita bauti chabe nsemo na kwenekia omorembe gendukirene kya magendreme ya county ya Nyamira agatusabire timu entanga ya 12 tuametire baka tore 23 bono igamba liboka batigale tenane pasta badinane woka basabire bayira desitore editore endelele njiri ya Nyasaye intubuna tora not ndo watu mwana itokuruku Amos Kimomi Nyaribo mwana onetoko sabanaro omwana ndubwate uri otabwate tigasabe igona ngo sabana tigatomoe esiro bya na pasta ekorandia maruni gente kebe na ande tote neine fam togotana mwana siasa onde bwens okogora marunya mira erindo morembe tocha tuamosabeire yasa motori nera toreke ingana henyara kabage usingirwa muno mo speaker bwe county ya Nyamira muske Enoch Okero oyekirana samatanga yega boigo yobeka kirali goro yega ngayae yokuborekera ukyo seneta asuma kachirwe 2022 nakorega asie wodi ya mange miaka 5 uno mo MCA ene nyasaga ncha none Nyamira no egisegi chia buchire
na inde bono lele toko na gusaba iganga na inje 2027 yo someta ukiama tayo saba kego tebanga saba noe gweligia na inje 2027 inda saba ikiara mo senator itobe iromuya omoro kiriye sambo keriyo muraya tabwena tikoba wibikole biba saba ndo ba na inje mbe senator ngiya 2027 yegara nyamira itesuke moto nyinabo mugavana we county yagabego nigagendera ko bagakurira ngamba tukunyara ko bagakora imirimo bwikira n'ubona babarira tabanyamira ciyira asibigagendere ko bagakubeka omurembe mutwe asikiri atababuna nyagusira nigo arenge neganga yo kubabwatanya abarayibe county Nyamira nabono gatwekiremo nigo kisigi kigendere temeye county Nyamira kiganire weka omwelio naende korenge mna baso india timokirega omurembe tokoira na Nyamira tokoira na Nyamira naende nainje mno mugavana na haure dalili amarembo chire Nyamira no ndo bwata lyogibe akoraki asieke yasa motori atiga magana ebitina kagende ikiaro bo matoire nse no bwenge asetoro chigoro togo iko we believe ntanyore paso indio Ginko ripoti ligetaseni kia wanjete kia gatembe kura igasti nseme chiga chama wawa imeye bunga ya North Mogrango imeye county ya Nyamira inche gonguru kwa Polycarp Okara ababwatani bechisemi nigo babolirie abaiboli kolenda abana bwabo anene kubasemia igoro yobutumeki obobe bomaryogo yogotindia okwana litko lyokumerana na abamuraba korogose the old boys ba Cardinal Otunga Musocho nigo baenge korawa nomo vice chancellor Omeru University Professor Romanas Odhiambo nigo baboliringa amaryogo yogotindia na arasariri chimbwa na boigo okogendansi kwimbwa ase ebanto osase eamate emenyete is sophomore second years. And because of raving and doing the wrong things when the future potentials that I promise to be coming here every June, every year if I'm still alive. May God, there are many more. Tutaleta hao na lazima tujenge. Nimeona kama discourage. I've just said the journey of many miles start with one step. So please forgive me for not paying back on time, but the field school is School of Health Sciences, which is a precursor. Because the people who are going to survive in years to come, my sons and daughters, grandchildren. Today, I am here as one of the guests of Kanotunga High School, and the function has been organized by alumni, and I really want to thank the alumni. The world of academics, the world of education is changing. I've heard people I respect very much, our leaders, political leaders, sometimes the comments we make, especially about what is happening right now about CBE, competency-based education. You have realized that we are losing our children to drugs and many negative things. Some of them die at a very young age. Now the CBE main idea is to inculcate those three knowledge. That is the attitude, that is the skill, and the knowledge. Who on earth can refuse such a thing? Our boys need somebody who can mentor them, who can tell them how they were doing it in the 70s, the 80s, that now there are people who are managing our country. But at the same time, for our Vice Chancellor, his source of the product still lies in Cardinal. So he has come here to trace the source. When the source is right, then the larger lever that he makes at the university will be okay. Maadhiri mema hasa aliyopata hapa katika shule yetu ya Kanotunga, kwanza kuomba asubuhi na mapema waenda chapel na kabla kulala kwenda chapel. Ndiye amesema hii ndio iliwasaidia kuwa wasiwe watu waraibu wa kutumika madawa. Na kitu alisema kuwa hapa kulikuwa na sheria moja ilikuwa nasema use common sense. Na hiyo ilikuwa nawafanyia ufanye kitu kizuri kila wakati, ufanye kitu kizuri kila mahali na wakati wowote.
Kiama kia UPA niyo kilometeria nsari guchikubarikia ababwatania abayachi milioni 2 busio obwobachori obonene bu mwaka bw'ekirubere na 2025 bakorawa nomo orikyobo osino mo coordinator obo ase kiama ekyo ase ensemo enyemira John Muriasi nigo baburiri abantu kwirikia sobunge elio go chia Komokonyo yokabera muwaziri bobolendi boime Dr. Fred Okingo Matiang'i ase ogochikoriekero kyoborai bwense gochikoika omokoyo buna Fatkat Gisemba agutumanya Ekiama kia UPA nigo batebire ebarengete gocha kubarikia abantu gwetania chimilioni 2 goika omwaka gw'ekirubere na 2022 Oba recha ase obunge nekero koro kero president yegoterena maite nkobori bore nga abantu bari ngobwate echo seteneria ito etagete abantu aba 2 million ekagara toko tware party otware abantu oreche sete abantu bari 200 300 yaya abantu batakire babe aba 2 million ase party none kera bagoikaransa bakubori ntange party yao abantu bari reche sat nabita kere ko ba abantu aba 2 million na ebana 5 million dalia kora kane party ngamoyere *509# elinda bako mataji process gotiri mboka na kyagoswa ensemo yende nigo bamuganirie oyo kabeire omonache bina omonene aiga imeyense ya Kenya omoske David Maraga komobwatizia Matiang'i asokorigia oborai bwense ngor kujulira smagare je twaro abantu babere bakubule o president na ntondo bwate candidate yeto Fred Okingo Matiang'i ane nto bwato Molisia Maraga ndoge ntwago sabekera ne twago sabo Molisia to Maraga ache atubekera masabo na kya bana nyimode Maraga sabere Matiang'i erine Matiang'i asogari amwega stari bana Matiang'i tigato moe ka kiomo gusiyo dande gire ebisa kubinde bya irolire aba sigisi bairolire kabere abagikoyo bagambire gatatu mugusitanya kugamba gakintu twanjire Nyamira yaito twanjire omwana oyo kubwatikana na yaiga bamukirie serikali eregeti ase ugutabaikiraniria abana inchi emeremo korengana n'ikira kiria bariete engakeye campaign Ruto ntwamoete tukakaga ngarende asura neseni neto boost togendere gokoraki toende gochiguru rende bottom gochiguru lakini bono twanyorere bado dise tore gochiguru bono mama mboga abantu bari twamoete chikura ntoro chikende bono gakona gutuma tumeguru baro iguru gusa bono kende ngeye njara yato nyarire kenye bono tutagete tuchenje obugambi obo tubonjorane bono Matiang'i na tutagete toe kabisa oyo goteba na Ruto korire gintu no inchindo muko ndo muko korora naki nkikirage akori tangible erami ngakia Mati ya Ruto twana korora kende I think yo gokwana na serikali isina dreamland chingaki echecho nigo ekiama ekeiga kia upa batebire imbachie korigia chinchira erio kubabwatia abasae ebibande baria baikire emyaka yo kubibwata murocha seme cyande bicyana mwanyorire nandi murocho burumwarorire amasho nakongire kamuranche abantu baminto mwesi pye bijana biri mwa college school bari mutaranyore ibande mochicha asobonge mosoke isiko turange kuba processor mubwate ibande mubwate chikura ende twaka chikura no mugusi nandi tutore kiongozi geito Fred Matiang'i Kingo reporter Gatembe korwa sekinyore keiga kia Marara ime ye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Fatkat Gisemba Pia manofat gari korase kaunti ya Nyamira sensemeyo ya Nyamaiya na karo rocha bantu ba Nyamira bakonya kuyarigania singinchiko chikachinga kicho watakuwa bakomochora omo MCA bwensemo ya Nyamaiya that is karo chinga kichikire na after yo goto nkora ko irasi nkwana yeli tuko ko irana ningote bina toko gendra naende nkorengemna baso india timokirega
Omarembe tokwenda na Nyamira. Tokwenda na Nyamira. Naende na inje mno mugabana. Naende harure dariri omarembe ochire Nyamira. Nono ndo bwate lyogibe akoraki asieke. Yasa motori atiga magana ebitina togende ikiagaruba matoire nse no bwenge asetoro chigoro todo iko we believe ntanyore paso indio. Ababwatani ao kurwa ase ward ya Kitutu Central eme ya Kitutu Chache South nigo bari no moyo bugwancha litkulia lero nigo basangerkana iligo sira ebiombe ao vyabantu asensemeyo una omosekito aligani roboti urgo. Ase igo ono goturuse ngambuya na intwe abangina baitu n'abagaka n'abantu bakuburikikura na abantu bogwancha okuya akirerera ase kiumbe keitu kya kunyamukia amaine kiumbe ketu agicagite 2021 twatemere gwesugumantu tweka tuchiko tugunyi turi kunyara ono tukaranga mbuya na intwe turangeria abantu baitu erinde batuike yange batusire bunantu abangina baburaka mbiya mona soko bomuya kuike enga kiyeya obwatisia baburaka bamino omongino nara no muburaka akia korora mabira monoranga obokongwa abaga babwata bake amaene bokongumbura ororo tigai chatusire na tonyore biasara tokora to bisapoti bichi cheigura ka tonyore no ne pisi bona ande ndubwata bokongu bonde asengencho onya na soko igama omogambi elichongera na tororeta mabira gato iskaria abato ko iga mororo na kera kenda keraro embure goto muneriga ya tuwe nyinge twaso nyumba sinchudi ne biasara ngokora iga kisitao abeire ngokora matuka mange abayiga bonsi pibuno barocheiga nabangi nababuraka ababuraka bali batabwati abagaka babo bakuri nabo barega iga sedituko ya lero aseri tukolia lero gatuerwete una abantu baita abanyabiasara abantu bakuboli chikura abagambi bali barase birugo toteme gokonya abangina abaiga oise kuligererie kwerende yabo onchoka mai oise kuligererie kwerende yabo ekiombe kyabo gakirikire ngabo nyamokia women's widows. This is a support group mbere chestete iga tutagete abana baitu babase biombe. My name is Wanja Kamau. I come from Kikuyu. Mimi ni msichana wa Mlima. Penton ni tunachana naye kwa kila siku. Na wakati alianza kupanga haya mambo aliniguzia tu na nikasikia imeniguza kwa sababu mimi ni mama anaelea watoto peke yake. Nikaona ni vizuri nikuje niungane na mama wenzangu angalau nihakikishe wanaweza kulipa school fees, wanaweza weka kabiashara na wanaweza at least watoto wao wanakula kitu jioni. Ndio maana nikakuja. Abamenyi ba Kitutu Chache North nigo baboririe gokorerwa amagendero ase ensemeyo aya ni gakwanwa chinga gicho komoenia omongina Pascaria Mwebi oyure oyo mwakili Joshua Nyarenchi una ensemeyemo ase kilia abarai bachorete baranyari kuba bakonya Mosekito Dana Lontiri nga ensemeyo utwari roboti orega naso moiga bwa matanga uyolenge bukomwenia nyegusira mama Pascaria Kerebi Mwebi rwasekenyero giengo togoti sensi ase Kitutu Chache North e county ya Kisii uyole mwisiko mwabo wakili Joshua Makori Nyarenchi kurwa sensi ya Canada aso moiga uyobwege kirinwa na barai au gatiabo Mosike Richard Okari
Hesbon onsomu igati yabandi chinga kicho nigo bamolera nyegosira akomoteba na omongino olenge bomukia na bwanje tomulembe ukona chinga kicho nyerinchi nigalira gocha koendera kubwaterana na bobwatani ao Elikoene kebuna ebunge yo yagendere gukina gocha sebirengo birigoroke magendero wetera sogosira chikanisa kwagachira abantu chinyumba balia batali kwenyara urubora chinsoko egati ya yanda mange asene njinaro che kanisa ino ko rete service siko asene che kanisa tarengo bare ngamoko bwati che che kanisa so bana iga na promise ya mabati 50 akona kwa hiyo ndio na ile na promise tisibiti 50 na ile kwenye nchigo sana na mokateba na kutoka chama tokariki tubwaterane intebete abantu bagendera kusabaka kwara kanisa nero ekoreta bantamu asesemo ya siasa abaraye baigani go bamoko boko Moske Fred Matiang'i na komenta buna nere baroche obwenerete asokoraense ya Kenya asobochori bogocha asabago bakwanira obomo obwanchani no mulembe asesemo ya kana mune mweta bagambya bakwana igoro ya Matiang'i mtase kana dane ne sana meseli ne tani ene nasi obane ne tani America inje intendete magana Matiang'i ase kana denjima inje part of North America inje Matiang'i go kwa na tolenere na ende onyendi ya chete bosongo na henge se moje timu ri alko kana chete tukwa hizo songo because I was part of that so ende ntuite unaona mtu na so kile ndio mkana abantu bakwana nganga ngende muchikole bantu bodebu konto mutana ko brero bakwana bitabiaye lakini this time round na into petrol bange na weto mukako ile mata atoa konyira sema tukamange ugojoka tabanga ngesakuka mongeko ngeko leta bugambi na mwege ndego omuhushia sarwa na sabeta ya ikirenda kibono ekulane tikatwa Fred Matiang'i kula kule president ya Kenya Matiang'i for president aiga nigagocha chinga kiboge birengererio ao bigenderete kurwewa nabomenyi bensemeyo bakobeko kubolia Moske Nyarenchi achikobegati yabalia barachikoliye kerogo kyobubunge asekiribuna magani yabamenyi bakitutu cha North bado taraikirani wabo ikirano nkurubodregata seni kyagetembe korega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri Yabano Daniel Ontiri na rigato kurwengore yabena guchia sia mateyo yasirio mwabo karange kohenigwa itko lyalero asiri boli lito litko lyalero asingencho yebyombe biria bya Kitutu Central Ward otwankubolinga ine chibes chabagotu nabantu balia bokonyora gwanse nchikonyeta abantu baino gose nabenga imbura etua yasira kubolinga naki ine chibes chabagotu nabalia bokonyora gwanse nchikonyete abantu ba seino gose nabenga mburetwa yasira tulikire li chibu liao ase 0726 44 7367 0726 44 7367 nere namba yeito ya SMS wana boto likira gwetera ase ensemo elia ya YouTube Getembe TV na boigo Facebook Getembe TV SMS yeito nere yo na ndede karago kunyolia nga ayonsi pinemero bilito na bakonyera gwetera ase a digital app yeito ya Getembe TV genda se Play Store egere onyore a digital app yo naye onyare kubwatia emeroberio yeito yonsi karato abodere korwa ase liboli elio ekero kolika liboli liao ochakanire taliao asole kwa manya goteba e comment yao tenga chinguru kumkate Enoch kurwa Getembe
goteba tata nakonyegete baba nakonyegete bintu mnebyo. We expect that koma kure comment ya kurwa abarai kurwa kitutu kero twakure kuruga bwa sabarai barengeri tukuria rero nigo tokoenda nga abarwanire bobo ene bo mwanya bantu bakoro na Boniface Mwangi na boigo muna chibina omukoro omonene omukoro Willy Mutunga nigo baerera aria baeterete ase ense area ya Tanzania. Just got afraid when they blindfolded us. I think I had a moment of like almost a panic attack because always my fear was being tortured. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. Then they took us, drove for about 20 minutes. Then they took us to a building. To this place where they went to torture us. When you go there, they told me to get off the car, I came out, and then they banged the door on my face. I had a mark here, I don't know if it's still there. I don't know what they were waiting for. I think they were putting some things ready. They got me out. I was still handcuffed and blindfolded, and they told me to strip naked. And I stripped naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs, and then I was grabbed by about 4 men. We look to the East African Community, SADC, East African Court of Justice, the International Commission of Juries, foreign embassies in East Africa, and the United Nations High Commissioner for Human Rights to act decisively. The time for silence is over. Stand with the people of East Africa. Abarai borugongo rwa Afrika nigo baboligwe kurwania obukurumi elio koenekia buna orugongo rwa Afrika rwagendereire muno ayuni gakwanwa ase egikaro ky'Uburai ase umuchie o Nairobi. And they are highly qualified. Without an electorate that earns a living, if people are poor and uneducated, they're not able to think straight, and they vote on the wrong basis, assuming they vote at all. And the institutions, like electoral umpires, have to be genuinely independent, and there must be transparency. So these are the challenges that democracy is having in Africa. What are the issues, that people are campaigning and contesting for power over? So democracy has not delivered development in Africa. For democracy to deliver the development in Africa, we must have competent governance. There's a very big difference between the rituals of democracy, like elections every 4 or 5 years, and the capacity to govern in a manner that transforms. Perhaps if we give the judiciary the autonomy to do things on their own, if judges can make decisions with autonomy, with independence, with impartiality, without bias, then we'll have a stronger judiciary. So deliver the judiciary from the hands of the executive, deliver the judiciary from state capture, and we'll be good. Kera tukora kuruga mutete kuramnyokani ni SMS chao aiga korenga mna gwachirikire ase omtandao oito tegungana ki kwabekire snate okulika wetera ase namba 0726447367 areyo tukobeka kurwa bugo twensi na tukoenda kurwa, and then twalikirega tamagwetera SMS chao onke karuna chieteire nande ntigasinge nchibiro bikominyokana biro imono na wanda tukubulitwa kubuli naki ine kibasiri cyabagatu n'abantu bakonyora gwanze ngo konye kire abantu basi kibesa kiria kya abagatu n'abantu bakonyora gwanze nkikonyete abantu baino wose nabenge mbura itwa esira
kumnyokia SMS nke muna tuigwana nae unokolika and then kuruga butuna semezana tu pole pole bako unroje yonte ke bako ndawate nga boli yango mako pio wasere nkonyora murakora mago pio yaro murakora daimangana rede nomar magopio ya garo mogotu anja kikuruga Dennis Omagwa awata bakoro kiagware nyakerato mkate nchikonyete bakiaiga seito. Thank you because of that. And then kuruatara chake umbu Nshem Otara. Shem, that is good. In fact, Shem wali gete statement ya ebia. You are these nights onogochora SMS ya obia. Tichira bakonya ni igochire chinke na ende chikonyoro kubaikera. Igo tigabaegu kirengaki egare chika mapema umuntu gora nonye ni ndagera gora nonye ni yanga. Jackson Samoka kurwa irondi birongo chibesi ichyo nchibakonyete gutatiga bakebaria bakurukwa abanyamwando nigo bakuroberia enchera engao erariwe bakonyorera chibesa. Okay. And then Eva kurwa chinsemo chiria chiarari asakuru kwa nyanti nchibakonyete but ne chinka mono bamento gaki chikanone chiri busana. Thank you. Oyakuru kwa nganere yono gachio mentanga magopio nonkoro. Angelina kuruke goji chibes chabagotu nchikonyete una mama omoibori. Thank you because of that. Nando chingagaya pastor Raja Makolikoroke PG nyacheki pesa ya Inua Jamii Ukweli zimesaidia wazee ingawa wamenyang'anya wale wanaowasaidia. Okay. Koba ulirwe na bali babwente ko bakonya. Kurwa igale tenga JM tokwane tigoti nigokwana. Nyabuti Mwamba na Agnesio enkora chinsemo chia tumba. Chibesi chyo nchikonyete bakoego kurinde mbale baigete miaka iyo ataranyora. Thank you Nyabuti Mwamba ine chairman ya mashabiki kurwa Kitutu Masaba. Inchenene nkeni orina kurwa getuki abagotu bakonyekire. Amoguche Clinton amashado kurwa Nyakondiere aja hao watu waongezwe pesa. Good. Then oyakuru kwa Lara Bosire Bob Bosire miriri konyora ko abande mbiriro bale Bob Bosire kolenga this my neighbor ande nke walikiana Bob naki yo bintu bichi byabya igamangana byako kwanili mama mkate gabu no komora go chap. And then oyate Morris Daudi kurwa Lolgorian ga kichiba sachi abagotu ni chinkong. Good. Na bonda getukusoma chi SMS chino chonspi akinende ngakarote mkate kuikogenda bwangake nyogotet kwanda kobera gabu wose tukuna chirenchira. Right. Kolenga lichinsa chiane kolenga mna chi okurugali omo director ne Kevin Ongire wante mkate chinse chiga gendo che chinsa inye nyogotet osoma chi SMS chinyingi oche bwemente. Thank you because of that. Wika ankyo chinsebere na nalira nyore kyunga chinsebere lakini wika chinsenye cyabutko nondege nande kumanye unabereka gwatika na ali atikara singenchiye biro nabonko batebinga abasaki baito bonsi bale babwaterana amana into Fat Guard Polycarp Daniel naboigo Dipon nyasaye ka kobanchira nande litkori yankyo nande morete chinde na abalia mwatoligereria n'abantu bamana bali mwatolikera gwetera asemitandao yito ya YouTube na Facebook. You wonderful guys na waondo chenga mwate makolikano ya YouTube na tena singencho ebiro byanganga ningendelea kuzisoma lakini muda au turuhusu asingenchekyo iko naenda goika litko lia ankyo chinsebere utakuwa unasoma lakini chinsenye bado naondegega
egere nkomanye chiri chiatigara abonsi yotebanga ebintu byonsi mbiyebire omonto ogo otogia getembe notebanga amache namaya bolie tibibi egotebi buna yangete ekaroma sema yumanyelio akorokwa Wilson Makori chekorokom katenok otkovia Paraga ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, manana man, pagina ninjo. Koboko kemunware tata. Ekerio tabwati. Ngoke bekere tange kitaraso mun kerkiao, okay. Koboko kemunware, beka munwa. Kebwatere mboto gai, koboko kemunware. Tiga kebeka koboko. Kebeke munwa. Ngiye bwatere ento koboko iga. Kebeke munwa. Koboko kemunware. Kerio tabwati. Igo tubwati. Tiaona ko kabeka bintu getabu igo tutara korera gazi. Itoko nabura beto mbigo konya. Akimugusia tena koboko kemunware. Ngiye koboko. Ngiye kona kotabererie bintu bigabwaye. Kebeke bwatere mboto. Kintu kubwate korera gazi na giago konyire. Paraga ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, manana man, pagina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigiria amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo engale iyurengia na wigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yekurigiria amabati aiga ntubwate etime tembo abuwe bago kolemirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelie kende gensi uraganie bagotebelie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na wigo ayuwe gabwata chi profile net gauges au na mono babwata nemo corrugated na wigo box corrugated asiko babwata boomerang ayuari aye chigage emengetato asama mabati aliaje chigage emerongibire na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwata lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwata ligani gabwata chikala buna bono lia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabati liga niko bokolengana amo nukonya gwe customer babwata bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kwa bogo tumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onare kwa bogo kwerera amabati yu akomenya sivika ayo uchanye warrant na wigo ayo orakoborwe kasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchurigo busongo iyo eranye neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgo trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi